Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu buat saudaraku dimana saja Anda berada. Di video ini saya akan membuat ramuan tradisional atau obat alternatif untuk khusus batuk. Batuk ini sering disebabkan karena masuk angin atau kadang-kadang suhu badan tinggi, bisa juga kita batuk. Jadi apalagi macam zaman sekarang ini, itu kalau kita batuk itu kalau dibawa ke rumah sakit, nah bisa-bisa nanti kita diapakan dulu tuh, nanti apa corona namanya, apa itu saya nggak tahu lah itu. Nah, bisa-bisa nanti kita dibilang corona inilah, apalagi sekarang mana penyakit corona itu kan ciri-cirinya batuk, pilek. Nah itulah gejala-gejala corona kan. Jadi sebelum kita pergi ke rumah sakit, sebaiknya kita gunakan dulu obat alternatif atau obat tradisional. Nah, yang ini adalah jeruk nipis. Nah, ini madu. Nah, jadi kalau kami kan di rumah ini selalu sedia madu. Jadi kalau madu ini kami percayai madu ini itu bisa macam-macam mengobati penyakit seperti panas dalam, bisa juga pakai madu. Nah, jadi inilah bahannya yang saya siapkan. Pertama jeruk, kedua madu. Caranya bagaimana? Nah, ikuti video ini ya. Jadi seperti ini kira-kira ya. Jadi seperti ini ya. Kita ambil jeruk nipis ini agak segini kan, segini lebih. Nah, ini jeruknya kayaknya airnya tidak ada nih, harusnya banyak air ya. Nah, kita masukkan perasannya ke dalam air ini. Nah, dalam ini. Nah, begini ya, kita masukkan. Nah, lalu kita kasih madu nih, tapi ingat ya, madunya harus asli 100%, tidak boleh madunya campuran. Jadi kalau madunya campuran mungkin saja tidak ada khasiatnya. Nah, jadi madu ini pastikan madunya itu asli, apalagi kalau zaman sekarang kan banyak orang tanam madu. Nah, itu dipastikan madunya asli. Jadi diambil madu ini sekitar 1 sendok teh. Nah, jadi dicampurkan dengan air perasan jeruk tadi itu. Nah, dikasih air hangat. Nah, jangan air panas, air hangat. Nah, soalnya kalau air panas itu apa yang ada di madu itu dia hilang karena air panas ya. Jadi kita punya lah khasiatnya itulah. Jadi disarankan airnya air hangat. Nah, setelah itu langsung kita minum. Nah, insya Allah tidak berapa lama itu biasanya itu batuknya sudah mulai reda. Nah ya, jadi kalau enggak biasanya sampai 2 atau 3 kali lah kita minum kan. Nah, biasanya itu sudah mulai berkurang ya. Itu semuanya tergantung pada tingkat batuknya kayak mana. Nah, itulah yang dapat saya sampaikan di video ini, mudah-mudahan bermanfaat. Saya sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu buat saudaraku.